Пекерал лак ва я краска шир алаз капӀ дуьз жезвани? КупӀуниз вичин шартӀар ава. Гьабурукай садни язва хьи, инсандик дастамаг гъилер чуьхуьн хьун. Гъилер чуьхуьниз вичин шартӀар ава. Гьабурукай садни язва хьи, инсандин дастамаг къачузвай чкайрал, бедендал яд агакь тийидай шей тахьун. Чаз чизва хьи, лак ва я шир чи кикерал хьайи вахтунда кикерик яд агакьзавач. ГьакӀ хьайила чи дастамаг дуьз жезвач. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-ди лугьузва хьи, لا يقبل صلاة بغير طهور. Инсандин капӀ кьабул жезвач, эгер адак дастамаг гвачтӀа. ГьакӀ хьайила дастамаг дуьз жезвач лугьуз, лак алай вахтунда капӀни дуьз жезвач. Эгер инсанди дастамаг къачурдалай гуьгъуьниз лак ва я шир янатӀа, эгер гьа лакдик ва я ширдик нажас, кьацӀай шейэр галачтӀа, адан капӀ дуьз жезва. Анжах дастамаг чӀур хьайидалай гуьгъуьниз ада гьа лак ва я шир алудна, цӀийи кьилелай дастамаг къачун хъувуна кӀанда.